Ei, mul lihtsalt korraks tuli siin vahepeal siin Mihkli jutu peale tuli üks selline mõte pähe, et me tegelikult oleks korrektne, kui me võiksime teha mingisuguse väikese sellise ekskursi nagu mõeldes sellele, kus me tänases maailmas oleme ja sellele, et kui peaks olema juhuslikult nii-öelda täiesti tsensuurivaba ja aus ja avatud ja igasuguste nii-öelda reservatsioonid, et ta meedia, kes kajastab siis valitsuse nii-öelda teavet, mis on mõeldud inimühiskonnale jagamiseks või tarvitamiseks, et siis seal on see koht, kus noh, head, rahuldavad ja kõigile vastu võetavad tulemus nii kui nii mitte kunagi ei saa. Mis tähendab seda, et noh, et kui me täna räägime sellest, et tõusevad maksud, siis mis seal salata? Noh, et tegelikult meie ühiskond üks kõik kui suur või väikse arvuline ta on, kui tõsteti alkoholi aktsiisi, siis karsklaster oli sellest täiesti pohvi. Või vabandust, väga lihtsalt täiesti ükskõik. Kui tõsteti automootorikütuse aktsiisi, siis jalakäijatel oli sellest täiesti jumala ükstas kõik. Nüüd tõstetakse automaksu, nüüd pannakse mingid neid asju, nüüd on nagu varamaks, ehk et tegelikult tuleb Eestisse nii-öelda sisestatakse varamaks. Nüüd on küsimus selles, et kas selle eesmärk on nii-öelda eestlasi vaesustada ja seda riiki nii-öelda siis nagu vaesemaks teha. Kui see on nii, siis küsime, okei, kelle huvides see on. No tõenäoliselt, nagu me viimastel aegadel oleme näinud, siis on selgelt selle huvides, et meil ei ole Eestis pärast Laari valitsust ei ole sisulist enam ühtegi Eesti kapitalil põhinevat panka, mis tähendab seda, et nii-öelda nagu Rootsi pankadele koridor lahti lükati ja puhtaks tehti, nii tähendas see sisuliselt seda, et kõikide Eesti ettevõtete omanikud, eestlastest ettevõtete omanikud võisid sellel päeval põhimõtteliselt hakata unistama sellest, et ma saan kuskilt laenu, sest tõenäolisem oli alati see, mida on ka ajalugu ja praktika näidanud paraku. Et pangad lasevad hea meelega Eesti väärtuslikked Eesti ettevõtted nii-öelda praktiliselt sinna kohta välja, kus on ainult nii-öelda saneerimisvajadus veel, et siis üldse midagi päästa. Ja see tähendab sisuliselt seda, et siis nagu loomulikult Eestis seda raha ei ole ja sellepärast on see nii-öelda saneerimisele mine firma, läheb seda teed, nagu on läinud kõik mobiilioperaatorid, nagu on läinud kõik arvutivõrgu teenust pakkuvad ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, mis tähendab seda, et see on tegelikult välisettevõtetele nii-öelda maha müüdud ettevõtlus. Ja see tähendab sisuliselt täna seda, et kui selline ettevõtlus on maha müüdud, siis ma meenutan ühe oma hea sõbra sõnu, kes ütles 80-ndate lõpus 90-ndate alguses. Ütles, et näis, kaua seda iseseisvust jätkub. Sest ta oli siuke vanakooli mees ja tema ütles, et tema jaoks on iseseisvusel mingi teatud, no ütles, et see võib olla rudimendi tunnustega, aga sinna ei ole midagi parata, sest see peab ühel rahvuslikul uhkusel nii-öelda väetiseks olema. Ja kui üks riik tahab olla iseseisev, siis see on kuradi kallis ettevõtmine, mis tähendab seda, et ühel iseseisval riigil on oma valuuta, oma lennukompani ja oma jõustruktuurid. Nüüd ma küsin, kas Eestil on oma valuuta, kas meil on oma rahvuslik lennukompani ja kas meil on oma rahvuslik julgeoleku vägi? Ei ole. Me oleme NATO, nii-öelda Eesti on NATO või NATO on Eesti, ehk et me tegelikult juhindume nii-öelda alliansi sõjalistest reeglitest. Esiteks, teiseks on meil juba ammu, oleme me nii-öelda sellest valuuta koridorist nii-öelda läbi tõmmatud ja sellesse eurotsooni sisse tassitud, eks ju. Ja see viimane, mis oli see lennukompani, see on lihtsalt nii piinlik, et seda ei taha meenutada, eks. Et see tähendab sisuliselt seda, et niisugused rahvusliku enese uhkust tõstvate selliste nii-öelda sümbolväärtustega jube kallid asjad. No see on nagu rikka inimesel, kel peab olema uhke auto ja maani kasukas, muidu keegi saa aru, et ta rikas on, eks ju. Vot iseseisval riigil on umbes samamoodi, et seal peavad olema mingid teatud tunnused, et kõik saaksid aru, et aha, selge, need tüübid jäävad mingid oma asja. No täna on see, et kui ma olen ütleme kuskilt kuu pealt ja ma tulen siia planeedile, eks ole, ja ma vaatan, mis toimub, siis ma küll aru ei saa, milles see Eesti iseseisvus seisneb, kui Eesti on kaetud kuradi Ukraina lippudega ja kõik see muu, mis siin toimub, ei ole kuskilt otsast enam Eestiga mitte mingit pistmist. Noh, vabandust. Et vaadake, mis toimub selle sama NATO kokkusaamise ajal siin mõnetavad tagasi. See, mida on tehtud Leedu riigi sümbolitega, ehk et riigi vapiga ja riigi lipuga, ehk et see on mingisugune ära siirutatud, viirutatud, mingi hajutatud punakolla roheline, mingisugune toonis läheb üle, see on Leedu rahvuslip ja seal keskel on siis mingisugune stealth keraamikaga loodud mingisugune sea näoga, mingisugune ratsur sea seljas, eks ju, noh, mis peab olema see leedulaste kuningas Mindaugas. Et noh, et kui need leedukad ise selle tegid, siis ma küsin, mis teil juhtunud on? Et kas teil nagu päriselt ka on sama disainer, kes Eestile tegi selle kuradi, mis on see mingi Eesti bränd, see roheline plörakas, eks ju. Et nüüd on sisuliselt nagu
et nüüd on see Eesti , nüüd on see Leedu pagana summit sisuliselt saanud samasuguse graafika , eks ju . noh , seda on , vabandust , seda on piinlik vaadata , päriselt ka . see oleks umbes sama , nagu ma võtan NATO lipu , teen selle roosale põhjale , teen selle põhjatähe hoopis mingisuguse ümmarguste nurkadega , mingi noh , nii-öelda kuradi tänasele ideoloogiale vastuvõetava ilusa kujundusega , eks ju . nii ei käi need asjad , ma ei saa puutuda sümbolväärtusega asju , eks ju . riigi lippu ja riigi vappi ei tehta . noh , ma ei taha näha , et kui Eestis on mingi NATO tippkohtumine , et siis on see Eesti vapp on mingi ümmargune junn , kus on kolm seapõrsast ja siis on kuidagi hajutatud mingi sinimustvalge , mingi viirustik , siirustik seal taga . ma tahan näha oma riigi lippu , ma tahan näha oma vappi , et selles mõttes , kui mul enam neid asju ka ei ole õigust küsida , siis me räägimegi tsensuurist . ja see tähendabki seda , et see tsensuur on jõudnud sinna faasi , kus mul ei ole õigust kritiseerida seda , et minu rahvuslike tunnust , minu riigi rahvustunnustega tehakse mingisuguseid , noh , sõna otseses disaini konkursse , eks ju . noh , asjadega , mida ei peaks nagu enam üle disainima . et järelikult ei ole meil ka see asi veel valmis siis või ? Sorry , ma rääkisin liiga pikalt juba .